Видза оланныд! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын медводдзаысь Анастасия Сугоева. Бур лун. Бур лун. Татшӧм быттьӧ абу велав, ну, ме эг велав татшӧм фамилия дорас да, абу коми и, буракӧ, абу и роч. Да, тайӧ менам верӧслӧн фамилияыс. Осетинскӧй. Осетинскӧй. Ачым ме коми, Рассыхаева вӧлі. Верӧс сайӧ петі, лои Сугоева. Но бур. Ещӧ ме эг висьтав, мый ме тіянӧс кори кыдзи гижысьӧс. Кӧть эськӧ ті олӧмас и уджаланныд юристӧн, буракӧ, да? Да. Ме велӧдчи юристӧ и уджала госслужба вылын. Госслужба. Юрист. И гижысь. Вот гижысьыс, мен век кажитчӧ, мыйкӧ сійӧ быттьӧ неуна кутшӧмкӧ мӧд олӧм, но вот, ог тӧд, иррациональнӧй морт, да? А юристлы ведь колӧ лоны рациональнӧй. И вот кыдзкӧ найӧ йитчӧны, юрист да гижысь. Ӧти морт пытшкын. Ну вот, кыдзкӧ йитчӧны, эм ӧд уна юристъяс, кодъяс гижӧны и кывбуръяс, и роч кыв вылын тшӧтш, ме тӧда, эмӧсь сэтшӧм йӧз. Збыль. Но ме чайта да, мукӧддырйиыс юристыслы ёна жӧ колӧ сійӧ гижӧм тӧдӧмлунъясыс, мукӧддырйиыс колӧ зэв мыйкӧ мича гижны. И вот сійӧ меным отсалӧ уджын. Ага. Но вот ещӧ кӧсъя шуны, мыйла ме тіянӧс и кори, не сӧмын мый тӧдмалі, да, мый ті эм татшӧм вот морт, нӧшта ӧти коми гижысь, а ещӧ на сы вӧсна, мый ті ӧні босьтінныд Александр Лужиковлысь премия. Премия, да. Да. Вӧлі татшӧм миян коми поэт Александр Лужиков, томӧн кувсьыліс, но кывбуръяс, конечно, вӧліны зэв мичаӧсь, и вот тайӧ премиянас сійӧ быттьӧ, кыдз шуасны, миян памятьын и коли, да, мый сылысь нима премиясӧ сеталӧны том гижысьяслы. А эм кутшӧмкӧ критерийяс, вот мыйысь тіянлы сетісны? Но тайӧ премиясӧ сетӧны том гижысьяслы, кодъяс гижӧны коми кыв вылын кывбуръяс. А мыйла менӧ бӧрйисны, ме ӧд ог вермы шуны, мыйла именно менӧ бӧрйисны. Но, наверно, вӧлі критерийяс, гашкӧ, мича гижанныд, гашкӧ, уна гижанныд, гашкӧ, ещӧ кутшӧм, оз висьтавны али мый? Но ме чайта, кажитчис миян кывбуръясыс и сы вӧсна. Сы вӧсна. Ну, ладно, ті скромнӧй морт, видзӧдлӧй, вот ме тані кута нин киын, ме пӧсялыны кутіс. Да, «Би кинь» челядьлы журнал, «Арт» верстьӧяслы журнал. Ме ог, дерт, прӧста кут, тані йӧзӧдӧма тіян, ме тадзи кутышта, гашкӧ, код тӧдас, миян оператор, гашкӧ, петкӧдлас. Тані йӧзӧдӧма тіян кывбуръяс и висьтъяс весиг, да? И мойд, мойд. Ага. Но этійӧ челядьлы быттьӧ. Челядьлы, да. Ме ёнджыкасӧ челядьлы гижа. Кыдзкӧ вот артмӧ ёнджыкасӧ гижны челядьлы да челядь йылысь. И кывбуръяс, и мойд, и висьтъяс. А верстьӧясыслы гижа жӧ, но этша кывбурыс зэв этша, и висьтыс пока этша жӧ артмӧ, ёнджыкасӧ челядьлы артмӧ гижныс. Верман мыйкӧ лыддьыны челядьлы, эм кӧ тіян мыйкӧ юраныд ӧні? Вот «Арт» журналас петліс менам медводдза кывбур чукӧрыс, петіс «Арт» журналын, сэні дзоридзьяс йылысь кывбуръяс чукӧртӧма, быд дзоридз йылысь кывбур. Вот кутшӧм дзоридз миян Коми му вылас быдмӧны, быд дзоридз йылысь кывбур эм. Вот пӧлӧзнича йылысь верма лыддьыны. Да. Паськыд муяс вылын пӧлӧзнича быдмӧ. Тайӧ вӧля радейтысь ставлы тӧдса быдмӧг. Джуджыд кокыс отсӧгӧн вывлань дзоридз нюжӧдчӧ. Быттьӧкӧ сӧдз енэжлань лӧзов юрнас судзӧдчӧ. Со и шевгӧдӧма уна кокни бордсӧ. Сӧмын оз лэб енэжӧ, муыс кутӧ коксӧ. Ну, аудиторияыс тані, конечно, челядь, да? Тайӧ, да, ёнджыкасӧ челядьлысь, эм татшӧм кодь жӧ кывбуръяс вотӧс йылысь, быд вотӧс йылысь. Тіян просто кутшӧмкӧ ботаническӧй словарь быттьӧ. Абу, абу, и мукӧд сикас кывбур, уна кывбур менам челядь йылысь, кор, ну, например, садйӧ оз кӧсйы мунны, вот сэтшӧм разнӧй ситуация. Верман мыйкӧ лыддьыны, али он помнитӧй? Но дженьыд кывбур, дженьыд тӧвся кывбур. Но и Васька, но и Васька, вежис талун куим паськӧм, сылы стӧча тӧдны колӧ, кӧні медся джуджыд тола. Ага. Вот татшӧм сяма кывбуръяс эмӧсь. Ещӧ мыйкӧ? Ну, лызь йылысь верма лыддьыны. Лыддьӧй. Радейта ачым зэв ёна иславны лызь вылын. Татшӧм кывбур, тайӧ бӧръя кывбурыс менам. Шлив да тэрыб лызьӧй, лызь, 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 бӧрся шлывгӧ кыссьӧ, визь, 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 дзуртыштӧны бедьяс, дзурт, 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 лызьӧй вундӧ лымсӧ быттьӧ пурт. Да. Но зэв татшӧм ӧтія, кыдз шуасны, вот весиг тэ кывзан, и ритмыс сэтшӧм эм, и динамикаыс эм, и прямо чувствуйтан, кыдз лызьыс лэбӧны, лэбӧны, вундӧны лымсӧ. Мичаник татшӧм кывбур. Но вот лызь йылысь тэ висьталін, мый радейтан лызьӧн ветлӧдлыны, да, ме чайта, лызь да кывбур гижӧм кындзи, гашкӧ, тіян ещӧ кутшӧмкӧ эм хобби или кыдз сійӧ шуӧны, радейтана делӧ. Да, но кывбуръяс, вот коді петалісны «Би киньын», и мойдъяссӧ ме ачым серпасъяс дасьтывлі, ачым серпасася. Ага. Но кадыс ӧні ёна абу уна серпасасьны, а ичӧт дырйи вӧлі ёна радейта, и сійӧ эм менам сэтшӧм вот кужӧмыс. Сямлун. Да, сямлуныс ёнджыкасӧ карандашӧн или акварельӧн либӧ. А сы кындзи радейта ёна кысьыны. Вот кыся ме уна ӧні бӧръя каднас, эм кӧ кад, ме кыся. Сы вылӧ жӧ кад жӧ колӧ. Колӧ, но шуасны кӧ, вот мыйкӧ кӧ ёна кӧсъян, и кадыс, и позянлуныс сійӧ сюрас. А мый тэ, кепысь, носки или мый тэ кӧ? А кыся, ме быдтор кыся, и кепысь, и носки, и паськӧм, и кофта, и сумкаяс, и коркӧ менӧ корисны, вай пӧ видлы кыны чуньвыв чачаяс, вот кукольный театр рочӧн кӧ. Да, да, да. И видлі, мем сійӧ кажитчис, и вот кутіс артмыны, и ӧні зэв уна менам мыйкӧ сэтшӧм чачаяс. Вот чунь вылӧ пасьталан, верман ворсны челядь. Сейчас были кутшӧмкӧ театр, но позьӧ петкӧдлыны, на, гортад, да. Либӧ садйын, либӧ кӧнкӧ. Вот. Сэтшӧм сяма чачаяс. Гашкӧ, ещӧ и ворсан театрнас, он-ӧ? Но челядь ворсӧны, челядь. Колӧ аудитория, мед ворсны, да? Челядь, да, гортын ворсӧны. Мыйла тіян тайӧ колӧ? Вот мукӧдыслӧн ведь и уджыс сымында, мый быттьӧ и тырмӧ. А мукӧд ещӧ удитӧны унатор вӧчны мӧдтор, да? Мыйла тіянлы та мындаыс? Но вот окотита, эм сэтшӧм кӧсйӧмыс. Тикӧся пока он, мукӧддырйиыс вот кутшӧмкӧ идея юрӧ пырас, и пока вот он гиж кывбурсӧ, сэсся он вермы вот и узьны, и успокоитчыны он вермы, вот колӧ сійӧс вӧчны, или, либӧ вот сійӧ жӧ кысьӧмыс, кутшӧмкӧ вот идея лоас, и колӧ сійӧс вот помӧдзыс воӧдны. Ага. Кутшӧмкӧ жӧль пырӧ, да? Да, да. Позьӧ сідзи шуны. Ага. Эм кутшӧмкӧ вот темаяс, но челядьлы сійӧ гӧгӧрвоана, разнӧйтор вермас лоны. А вот верстьӧяслы мыйджык, кутшӧм темаяс? Но верстьӧяслы менам вот «Войвыв кодзулын» петаліс висьт «Лестукъясысь вурӧм эшкын». Тайӧ висьтыс нывка йылысь, коді аслас ыджыд мамыскӧд, ыджыд мамыслысь юасьӧ олӧмсӧ, и сылӧн олӧмыс сравнивайтчӧ вот тайӧ лестукъясысь вурӧм эшкыныскӧд. И тайӧ висьтсӧ ме гижи быттьӧкӧ аслам ыджыд мам йылысь, и сылӧн олӧм йывсьыс, и сэні зэв уна вӧвлӧмторйыс. Но унаторйӧ ачым быттьӧкӧ думышті, а кор менам ыджыд мам сійӧ висьтсӧ лыддис, сійӧ асьсӧ тӧдіс, и сійӧ шуӧ: а кысь пӧ тэ тайӧс вот тӧдмалін татшӧмторсӧ, вот, вусяторъяссӧ, а мися, ме сійӧс просто ачым юрысь гижи, а вӧлӧмкӧ унатор, мый ме сэтчӧ лыдди, да, сэні радейтӧм йылысь, и, но, сэтшӧм вот торъяс, мый ме эг тӧд, и сійӧ вӧлӧмкӧ збыль сэтшӧмыс вӧвлӧма. И сійӧ ӧтмоза мӧвпалан, да, и сійӧ просто ме помнита ичӧт дырсянь, мый сійӧ сэн эм эшкын, ачыс сійӧ вурлӧма лестукъясысь, и вот быд лестук сійӧ быттьӧкӧ сылӧн олӧм, кутшӧмкӧ олӧм тшупӧд. Кутшӧмкӧ лоӧмтор, да, кутшӧмкӧ лоӧмтор. Вот тайӧ лестукыс нылыслӧн платтьӧсьыс, вот тайӧ лестукыс пионерскӧй галстукысь весиг, а вот тайӧ лестукыс чышъянысь, а вот кысь сійӧ чышъяныс, и вот сійӧ вот водзӧ висьталӧ, кысь сійӧ чышъяныс, а вот тайӧ лестукыс кысь. Ага. Татшӧм сяма эм кутшӧм интереснӧй метафора, да, позьӧ шуны? Да. Мортыслӧн олӧмыскӧд, да? Да, да. Йитчӧма. Да, зэв интереснӧй тор. Сідзкӧ, ыджыд мам йылысь. Да, сійӧ менам ыджыд мам йылысь. Ага. Артмӧ. Сійӧ тоже идея локтіс, и тоже вӧлі тіянӧс мучайтӧ, да? А вот ме сійӧ лестукъясысь вура мешкӧныс быттьӧкӧ син водз вылын вӧлі, вот зэв окота вӧлі вот сы йылысь гижны. И гижи. Но сійӧ зэв интереснӧй идея, збыль вылас кӧ, да? Да. И уна сэтчӧ лестуктӧ? Но ме эг лыдди. Но сылӧн збыльысь эм сы ыджда одеяло, ыджыд одеяло. Ме гӧгӧрвоа, а гижӧдас мыйта артмис лестукыс. Эг лыдди. Быд висьт, но, быд лоӧмтор кӧ сійӧ лестук. Абу, сэні абу ставыс, абу став лестук йывсьыс. Некымын йылысь сӧмын. То есть позьӧ на водзӧ, но, гижны. Да. Висьтыс быттьӧкӧ помтӧм, и сійӧ нылыс и шуӧ: «Вай ещӧ нӧшта на висьтышт», да, сылы колӧ вӧлі мунны нин гортас, но мӧдысь пӧ волан и мӧдысь пӧ водзӧ висьтала. А ті гижанныд рочӧн и комиӧн? Рочӧн и комиӧн гижа, да. Кыдзи бурджыка, кӧні бурджыка артмӧ? Ті, дерт, он тӧдӧ. Ме ог вермы висьтавны, просто мукӧддырйиыс вот мыйкӧ, вот мыйкӧ верман бурджыка комиӧн гижны, а мыйкӧ вот бурджыка рочӧн артмӧ. Вот, ме... Да, но премиясӧ сетісны комисьыс. Комисьыс, да. Просто вот мукӧдторйыс, мукӧдтор йывсьыс коминас кокньыджык шуны, а мукӧдторйыс вот кыдзкӧ рочнас бурджыка артмӧ. А эм менам сэтшӧм кывбуръяс, кодъясӧс первой комиӧн гижа, а сэсся рочӧді, либӧ мӧдарӧ, вот эм сэтшӧм. Эм татшӧмъяс, да. Конвертируйтчӧны. Но вот кыдзкӧ да, и сідзи, и сідзи. А сьӧкыд конвертируйтны ассьыд кывбуртӧ? Но, артмӧ тай, да? Просто мукӧддырйиыс артмӧ, мукӧддырйиыс оз. Челядьлы кывбуръяс, висьтъяс, тайӧ главнӧй тор тіянлы? Но ме чайта... Или тайӧ первой авоськавъяс? Ме просто челядь, меям кык челядь, и вот кыдзкӧ вот найӧ век вӧлі менӧ корӧны: «Вай мыйкӧ мойдышт, вай мыйкӧ выльтор висьтав». И наяслы колӧ быдрас висьтавны абу сійӧ мойдсӧ, вот коді книгаясын гижалӧмаӧсь, кодӧс вот лыддьылім нин, мыйкӧ выльтор, мыйкӧ ассьыд думышт, мыйкӧ висьтав. И вот заводитан мыйкӧ мойдны, висьтавны, висьтавны. И вот сэтысь чужӧны кывбуръяс, висьтъяс, сэсся чайта, колӧ тайӧс гижны, мыйкӧ лӧсьыд артмис, сэсся гижа, гижа. Вот кыдзи, вот кыдзи босьтчӧны творчество. Да. А сэсся найӧ, а найӧ мукӧддырйиыс асьныс мыйкӧ сэтшӧмтор мыйкӧ шуасны, мый думайтан, кутшӧм интереснӧ. И вот мый верстьӧ, найӧ челядьыс мӧд ногджыка ставсӧ аддзӧны, став мирсӧ. И найӧ мукӧддырйиыс казялӧны вот сэтшӧмторъяс, мый верстьӧ оз сійӧс аддзы, либӧ сійӧ сэтшӧм дора, сэтшӧм привыкнитӧма, мый сійӧ оз нин сійӧс оз казяв и оз аддзы. А найӧ вермасны казявны, и зэв интереснӧй мукӧддырйиыс темаяс позьӧ сэтысь, и кывбуръяс чужӧны вот сійӧ темаясысь. Бур. Висьтъяс. Ӧні ми тӧдам, мый тіян челядь тіянӧс, кыдз шуасны, ышӧдӧны. Да, челядь ышӧдӧны, да, сідзи позьӧ шуны. Бур, аттьӧ. Но кутам виччысьны тіянлысь выль гижӧдъяс. Ме аттьӧала тіянӧс, мый волінныд миян студияӧ. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі том гижысь Анастасия Суккоева. Став бурсӧ.